Jæja, Gummi, 2-1 sigur á Óregóvellinum í 32 leikjastöðum. Hvernig líður þér svona beint eftir leik? Mér líður helviti vel. Það verður játast. Það var ég vil miklu frekar fá Valsarana núna klára og sýna hvers við erum megnugir. Setja svolítið tóninn fyrir þetta Íslandsmót. Það er ykkur og Valsmönnum hefur spáð svona efstu sætunum í þessu móti. Er það að sýna hér að það er ástæða fyrir því? Já, algjörlega. Ég held að það. Þeir voru óöfnir að dragast á móti okkur. En þarna, eins og segir, þetta eru tvö góð lið og við blessunlega náðum að vinna leikinn. Og þarna er bara frábært. Það er góð tilfinning. Koma hingað að vinna, það er ekki mörg lið sem gera það. Þannig að þetta er vonandi byrjunum okkur góðu. Þið virtust vera með yfirtökinn í þessum leik, mest allan leikinn. Hvernig fannst þetta að spilast hjá ykkur? Já, ég er svolítið sammálaðið. Við svona hættum svolítið að spila fannst mér í seinna hálfleik á köflum. En þarna, fyrir þetta það fannst mér við erum með nokkuð góð tök. Svona. Við hefum getað skorað fleiri mörk. En þetta var feikið nóg. En hvað er drauma dráttur fyrir næstu umferð? Ég segja bara KR, taka þá líka.